Issand, ava mu huuled. et mu suu kuulutaks sinu kiidetavust. Jumal, tõtta mind päästma. Issand, rutta mulle appi. Au olgu Isale ja Pojale ja Pühale Vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Ma laulan Issanda heldusest igavesti. Ma kuulutan oma suuga su ustavust põlvest põlve. Sest ma ütlen, igaveseks sa ehitasid helduse, taevastesse sa rajasid oma ustavuse. Ma olen teinud lepingu oma valituga. Ma olen oma sulasele Taavetile vandunud. Ma kinnitan su soo igaveseks ja ehitan su aujärje põlvest põlve. Tema hüüab mind. Sina oled mu Isa, mu Jumal, mu päästekalju. Ma hoian oma helduse temale igavesti ja mu leping temaga jääb püsima. Au olgu Isale ja Pojale ja Pühale Vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Lugemine Püha Matteuse evangeeliumist 1. peatükist. Au sulle, Issand. Jaakobile sündis Joosep, selle Maaria mees, kellest sündis Jeesus, keda nimetatakse Kristuseks. Jeesuse Kristuse sündimisega oli aga nõnda. Tema ema Maaria, kes oli Joosepiga kihlatud, leidis enne enda koju viimist, et ta ootab pühast vaimust last. Tema mees Joosep, aga kes oli õiglane ega tahtnud teda avalikult häbistada, võttis nõuks ta salaja minema saata. Aga kui ta seda mõtles, vaata siis ilmus talle unenäos Issanda ingel, kes ütles: Joosep, Taaveti poeg, ära karda oma naist Maariat enese juurde võtta, sest laps, keda ta kannab, on pühast vaimust. Ta toob ilmale poja ning sina paned talle nimeks Jeesus, sest tema päästab oma rahva nende pattudest. Kui Joosep oli unest ärganud, tegi ta nõnda, nagu Issanda ingel oli teda käskinud. Ta võttis oma naise enese juurde. See on püha evangeelium. Kiitus olgu sulle, Kristus. Joosep, mees, kes alguses ei taha Maarjale liiga teha ning on otsustanud ta nii-öelda maha jätta, ta minema saata, siis see tema liiga tegemine võib meile tänasel päeval tunduda kummaline, et kuidas see nõnda on, aga Vana Testamendi seadus nägi ette, et naine, kes on abielu rikkunud, oli tegelikult hukka mõistetud. Ja ainus pääsetee sellest hukatusest oligi see, kui mees jättis naise maha või, nagu siin öeldakse, saatis naise minema. Ta saab siis inglilt teada, et Maaria ei ole midagi valesti teinud, vaid ustavalt on Maaria vastu võtnud selle, mida ingel on talle kuulutanud. Ja nüüd saab ka Joosep aru sellest, et kõik see, mis on toimunud, ei ole mitte toimunud patust või eksimusest, vaid see on sündinud Jumala tahtest. Nii saab ka Joosepist Jumala tahte teostaja nagu Maariast. Tänasesse õhtusse ehk me võiksimegi korraks mõelda igaüks sellele, millised on need meie soovid ja tahtmised, millised on meie arusaamised, kas nad on kooskõlas Jumala tahtega, kas meie oleme ka Jumala tahte teostajad. Olgu meid kõiki saatmas see teadmine, et ükskõik mis ametis, ükskõik mis positsioonil me ka ei oleks, oleme me viimselt Jumala tahte teostajad kristlastena selles maailmas. Palvetagem. Issand Jeesus, meie päästja, kelle püha rist kõrgub tänagi sinu kiriku keskel. Me ülistame sinu risti surma ja täname lepituse sõna eest. Hoia meid,
et ükski vale ei varjutaks meile õndsuse teed ega risti kirgast kuulutust. Aita meil leida uut jõudu, et kui eksime ja vajume uskmatuse võrku ning kingi meile oma rahu. Sinule olgu ülistus ja au nüüd ja igavesti. Palvetagem üheskoos, nagu meie õnnistegija Jeesus Kristus on õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ülistagem Issandat. Tänu olgu Jumalale. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid kõigest kurjast ja juhatagu igavesse ellu.